Nco ntsoov, tab tom qaib sib ncaws. Hnub no ib tug xav qaib sib ncaws na. Nws lub qaib no heev tau tau ob nws qaib no sib ncaws. Nej xav tus twg yeej tus twg swb no. Yog no mus ncaws heev tau tau. Tsis muaj tsov yog puas tag lawm. Heev tsis tshua them lawm. Tsis xeeb poj xwb na, qhov sib ncaws no na. Tsis xeeb poj tsis hum siab koj. Qhov no mas koj daim av muaj niam plab lawm. Koj saib nws saib tus sab tom ntxau. Xauj xauj nrov tsis pom. Ho rov qab los txog pom thiab. Heev tas tas xauj. Tsis muaj heev npaum qaib, qaib no heev tas tas, ncaws ib hnub nkaus tas no. Ncaws no ib chim ntsej qaug. Ua no pom yuav ko taw nyob tod, tsam ib yog npau taws yog ncaws ko taw. Tsis pov tsi thiab. Tsis pov tsi thiab. Pom tib, pom rov qab tes rau no. Tsis muaj li ces ntse npaum qaib lus. Niam qaib no ntse tau tau. Ib sim neej ntshe nyuam qhuav pom ib zaug thiab. Thaum qaib no ntshe tsis tau pom iav dua li. Tsis kam los ua no na. Coj nws nqes hauv nws thiaj pom. Cia kom nws los mus nws thiaj pom. Rov qab ncaws kiag. Xeeb poj xwb na, qhov sib tog na. Koj nyob sab tod, ua mus sab tod kuv tsis pom thiab. Nws yeej ntshai, qhov no nws yeej ntshai tseeb nws tus hluas nkauj na, mas nws yeej mus xauj xauj tsis pom thiab. Rov qab los txog ntawd rov tshwm ntawd. Haib tas tas. Kuv no kuv mus hauv nkawd. Haib tas tas, haib no. Haib tsis yog, ib tsoom saib sawv daws, yeej yog tiag tiag, tsoom saib sawv daws. Nws ntshai nws ob tug hluas nkauj, nws nyob nws ib leeg na, nws tsis muaj leej twg tuaj tseeb thiab, yog nws twb pom, mas nws ntshai tsam tseeb nws ob hluas nkauj nws tsis tau. Peb ua txiv neej nyob, peb txwm hlub peb tej poj niam yam qaib no, tsam leej twg tuaj tseeb peb tej poj niam los peb yeej mob siab no. Qaib mob siab tshaj plaws. Me koj niam, koj me koj niam, meb los saib no seb, muaj ib tug ntxaug tuaj tham neb os. Nyob twg koj niam, koj txiv, nyob twg, nyob tim no na. Saib tom ntxaug, tib pom xav, saib zoo mas tuaj tom ntxaug seb, koj saib mas. Niam loj, saib mas, los saib mas niam loj. Tsis pom li, twb pom kiag nyob no. Cas muaj ob hluas nkauj tim hauv thiab, ob poj niam zoo nkaus kuv li xav. Cas zoo nkauj luaj ne tus, koj txiv koj txhob mus tham os. Ua cas ua tu siab luaj cas hnub no ho muaj no. Ib tsam hnub twg tsis muaj kuv ob poj niam no nrog kuv nyob kuv yuav cas ua lauj. Vam tsis siab tias tom ntej tsis txhob muaj, tu siab koj niam rov qab los saum no, rov qab nqes no txhob mus saum ko koj niam. Ab, txhob kuv ko tw xwb os. Ntsej muag ntxub, koj tiag, koj tiag, koj tiag, koj nyob twg koj tawm kiag los he, pom kiag koj sab. Me koj niam, me tuaj saum no xwb he ua cas pom kiag li. Niam loj, niam loj thiab niam yau los na, los. Tsis los ces kuv mus lauj. Kuv mus, vam tsis siab tias hnub no yog ib hnub zoo tshaj plaws. Yog nej saib kuv zaj clip no, yog nej pom zoo nkauj thiab nej yuav tsum like ntau ntau thiab nej bình luận ntau ntau na.